paano ang tunay na pagkamuot sa sarong tao. Paguna ko dainaning mga tao na igwapa ning pagmakulog sa sarong arog ko. Pinadaba mo pag-abot mo, nagkaigwaning paglaw man sa kuyang buhay ngunya. Bakong arog kay to, salamat sa Diyos na ikatinao ipinamati ang pagkamuo. Dawa no arin, dai ka babayaan. Sa buhay ko, ang gabos biglang nabago, nagkaigwaning liwanag. Sa imo ako nakanood kung paano ang tunay na pagkamuo sa sarong tao. Paghuna ko dainaning mga tao na igwapa ning pagmakulog sa sarong arog ko. Pinadaba mo